Օ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի խաղաղութիւնը եւ Սուրբ Հոգւոյն մխիթարութիւնը բոլորիս վրայ ըլլայ։ In loving memory of Sister Arousiag. Her hands once danced on ivory keys, turning silence into praise and peace. A gentle smile, a faithful heart, a life that taught in quiet ways. She loved the Lord with all she had and was. Encouragement was the gift she freely gave. With faithful hands upon the piano keys, she turned each note into a quiet prayer. Now her songs rest, but not in silence. For in Christ, death is not the end. She waits the dawn of resurrection day, when heaven's choir rises and she will play again. From earth's frailty into God's eternal embrace, not lost, not forgotten, but welcomed. The Christ who came down now lifts her up. The Savior laid in a manger now opens the gates of glory. Yes, today our hearts ache, but they do not despair. For the one born in Bethlehem said, "Because I live, you also shall live." Արուսեակ քոյր։ We grieve, but with hope. We say goodbye, but not forever. For Christmas reminds us heaven came down, and one day we will all go home. Amen. Wow. Այստեղ ենք հաւաքուած, սիրելիներ, որովհետեւ մահը նորէն այցելեց մեզ։ Մահը մեր դուռը թակեց առանց զգուշացնելու։ Ամէն մէկ ընտանիքին կ'այցելէ մահը։ Մահը առանց նախզգուշացնելու մեզ կ'այցելէ եւ ոչ տարիք կը ճանչնայ, ոչ հարստութիւն եւ ոչ ալ հանգամանք։ Անոր համար Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, Ժողովողի 7:2-ի մէջ կ'ըսէ. «Աւելի լաւ է սգոյ տուն երթալ, քան հարսանեաց տունը», որովհետեւ կ'ըսէ, բոլորիս վախճանը սգոյ տունն է։ Բոլորիս վախճանը այդպիսին է։ Կեանքը շատ թանկարժէք նուէր մըն է, որ Աստուած մեզի կու տայ։ Իւրաքանչիւր շունչ, իւրաքանչիւր օր կեանք շնորհքի նուէր մըն է։ Եւ այս պարգեւը մեզմէ իւրաքանչիւրիս տրուած է, որպէսզի պատրաստուինք, որպէսզի գնահատենք, որպէսզի սիրենք եւ ծառայենք մեր Արարչին, մեր Ստեղծողին։ Եւ մեր սիրելի Արուսեակ քոյրը հասկցած էր այս բոլորը, եւ ինքը իր այս արժէքաւոր կեանքը գնահատեց, ապրեց, արժեւորեց եւ իր ողջ կեանքը իր սիրելի Փրկչին ծառայելով ապացուցեց։ Նաեւ մահը յիշեցում մըն է մեզի, որ կեանքը, երկրաւոր կեանքը յաւերժ չէ։ Եւ նաեւ մահը մեզի կը յիշեցնէ, որ մահն ալ յաւերժ չէ, բայց նայած որու համար։ Անոնց համար, որոնք կեանքը Քրիստոսը իրենց մէջ ունին, մահը ժամանակաւոր կը դառնայ, որովհետեւ Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ յարութիւնը, ես եմ կեանքը, ան որ ինծի կը հաւատայ, թէեւ մեռնի, պիտի ապրի»։ Ամէն։ Բայց անշուշտ անոնք, որոնք Քրիստոսի կը հաւատան, Աստուծոյ խօսքը ցոյց կու տայ մեզի ըսելով, որ ոչ թէ կը մեռնին, այլ կը ննջեն։ Այլ մահը մեր վրայ իշխանութիւն չունի։ Անոր համար առաքեալ կ'ըսէ. «Ո՞ւր է, ով մահ, քու խայթոցդ, ո՞ւր է, ով գերեզման, քու յաղթութիւնդ»։ Այդ բոլորը պարտութեան մէջ ընկղմեցան Քրիստոսի մահով, յարութեամբ եւ համբարձումով։ Անոր համար Քրիստոս նորէն կ'ըսէ. «Ես եմ յարութիւնը եւ կեանքը, ան որ ինծի կը հաւատայ, թէեւ ննջէ, մեռնի, նորէն պիտի ապրի»։ Ամէն։ Անոնք, որոնք Քրիստոսի կը պատկանին, ինչպէս այսօր մեր շատ սիրելի Արուսեակ Փաշիկեանը, անոնք, որոնք Քրիստոսի կը պատկանին, մահը վերջին յաղթանակը չէ մահուան համար, այլ մահը հանգստութեան կանչելու կոչ կը դառնայ։ Մահը կը վերածուի այն սպասաւորին, որ անոնք, որոնք Քրիստոսը ունին, զիրենք կը սպասաւորէ եւ կ'առաջնորդէ դէպի Քրիստոսի մօտ։ Այստեղ ենք յիշատակելու եւ տօնակատարելու Արուսեակ Փաշիկեանի, մեր սիրելի քրոջ, եւ հոգեւոր քոյր, եւ հարազատ քոյր, եւ մարմնաւոր մեր հարազատ Արուսեակին։ Նախքան շարունակելու կ'ուզեմ առիթը տալ, կամ եկէք երգ մը երգենք, որմէ ետքը Յասմիկ Դոկտորեանին, Դոկտորեան է, չէ՞։ Workman։ Այո, Workman-ին առիթը պիտի տանք իր խօսքը ասելու։ Կարծեմ երգեր ունինք այստեղը, մխիթարութեան երգեր են ասոնք, ասոնք երգեր են, որոնք երբ երգելիս, մանաւանդ այսպէս առիթներով, մեզի յոյս եւ մխիթարութիւն կու տան։ Սիրուն ապագայ, պատուելի Փոլ եղբայրը պիտի առաջնորդէ մեզ։ Կայ երկիր պանծալի եւ փայլուն, եւ կրնանք հաւատքով զայն տեսնել, հոն Աստուած պալատներ շողշողուն, խոստացաւ մեզ համար պատրաստել։ Ո՛վ սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք մեր տիեզերք, ո՛վ սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք մեր տիեզերք, բարերար եւ սուրբ Հօր երկնային, կ'ընծայենք գոհութեան պարգեւներ, զի շնորհեց իր Որդին միածին, մեծ յուսով ան կ'օրհնէ մեր օրեր։ Ո՛վ սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք մեր տիեզերք, ո՛վ սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք մեր տիեզերք, պիտի երգենք բարձրաձայն երգ տարին, երբ հասնինք այն եզերքն գեղեցիկ, սրտերնիս ալ պիտի չտրտմի, երբ կազմենք խումբ սրբոց երջանիկ։ Ո՛վ սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք մեր տիեզերք, ո՛վ սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք մեր տիեզերք, պիտի հանգչինք այն եզերքն փառաւոր, եւ պսակ անթառամ ժառանգենք, զերծ մեղքէն երջանիկ եւ անդորր, յաւիտեան մեր Փրկիչն ալ գովենք։ Ո՛վ սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք մեր տիեզերք, ո՛վ սիրուն ապագայ, երբ պիտի միանանք մեր տիեզերք։ Այո, Արուս մօքքուր, բայց շատ անգամ իրեն Արուս կ'ըսէի, քանի որ թէ մօրաքոյրս էր եւ թէ ալ շատ մօտ էր տարիքով Փոլին եւ ինծի, ուրեմն քոյրիկի պէս էր։ Եւ ուրախութիւնս, որ ամէն անգամ որ Լիբանան կ'երթայի, որ իրեն հետ երթանք Կերթմենեան, Էշրեֆիէ, եւ մարդիկ կը նային մեզի, որ շատ իրարու կը նմանինք, շատ կ'ուրախանայի, քանի պզտիկութենէս լսեր էի, որ ես Արուս մօքքուրին շատ կը նմանիմ, Արուս մօքքուրը մամային շատ կը նմանի։ Բայց երբ որ Արուս մօքքուրը հիւանդանոցն էր, իրեն երբ որ FaceTime կ'ընէի, կ'ըսէի, որ Արուս մօքքուր, Յովհաննու գլուխը, առ Աւետարան ըստ Յովհաննու, շիտակ ըսեմ, որտեւ եթէ հոս ըլլար, պիտի շտկէր ինծի։ Պիտի կարդամ քեզի առաջին գլուխէն, սկսանք միասին եւ հասանք մինչեւ 10-րդ գլուխը։ Վերջին անգամ 10-րդ գլուխն էր։ Եւ այսօր զարմանալի էր, երբ որ հոն նստեր էի, միտքս եկաւ, որ այդ բոլորը իրեն համար կարդացի, 14-ին առաջին երեք համարները մեզի համար է։ Հիմա որ կ'ըսէ, «Սրտերնիդ չի խռովի», Յիսուս ըսաւ, «Աստուծոյ հաւատացէք, ինծի ալ հաւատացէք։ Իմ Հօրս քովը մեծ բնակարաններ կան, ես կ'երթամ, որպէսզի տեղ պատրաստեմ։ Նորէն պիտի գամ եւ ձեզ քովս պիտի առնեմ»։ Կամ իր երկրորդ գալստեանը մեզ քովը պիտի առնէ, կամ ալ ինչպէս որ Արուս Մոկկուրին համար ինքը եկաւ եւ այդ առաւօտ զինքը եկաւ եւ իր քովը առաւ։ Մեզի խոստում տուաւ Յիսուս եւ իր խոստումները չեն փոխուիր։ Կ'ըսէ, «Դուք ալ հոն պիտի ըլլաք, որպէսզի ուր որ ես եմ, դուք ալ հոն ըլլաք»։ Ամենէն հրաշալի, հիանալի, ուրախանալի տեղը հիմա Արուս Մոկկուրը գտաւ, լման հանգստեան եւ ոչ ցաւ, ոչ նեղութիւն, ոչ տառապանք, ոչ complaining, ոչ շատ բաներ, բոլորը վերջացաւ։ Հիմա ինքը հանգստեան մէջ մտաւ եւ ըսաւ Յիսուս, «Դուք ալ հոն պիտի ըլլաք, ուր որ ես կ'երթամ, եւ դուք գիտէք ճամբան», ըսաւ իր աշակերտներուն, եւ մենք ալ կը հաւատամ, որ հոս ով որ կայ հիմա, Արուս Մոկկուրն ալ ճամբան գիտէր։ Յիսուսը, «Ես եմ կեանքը, ճամբան, ճշմարտութիւնը, յարութիւնը», ամէն բան Յիսուսի մէջ, եւ ինքը հիմա ճիշդ հոն է։ Անգամը Թերին ըսաւ, Terry said that in a message one time, it's the real life has begun for her. We're just passing through this time. Yeah, the eternal life, he started it here. Yes, I wrote people, լոյսով թող իրեն հոգին լուսաւորուի, ըսի լուսաւորուեցաւ, երբ որ ինքը Յիսուս գտաւ։ Այդ օրը որ մենք Յիսուս գտանք, his light is in us. So, այս երգը կ'ուզեմ երգել, անշուշտ Էլմաճեան երգարանը պէտք է գար այսօր, so հետս բերի։ Իր ամենէն մօտ բարեկամը, որ հետը ամէն տեղ կ'ըլլար, Էլմաճեան երգարանն էր, եւ բոլորս ալ գիտենք նոյն բանը, 122-րդ երգը մի քանի օր առաջ միտքս եկաւ, եւ կ'ուզեմ երգել անանկ, որ հիմա Արուս Մոկկուրը անանկ պիտի երգէ։ Քանի որ, այո, երգեցինք «Ո սիրուն ապագայ», for us, it's ապագայ, it's the future, but he is there already. She is there already. Փրկչիս բազուկներուն մէջ, այո, հանգչեցաւ հոգիս, անոր սիրոյն դրօշակը եղաւ իմ հովանիս, հրեշտակային երգի պէս ձայն մը երկնից կու գայ, ինձ ամենայն վշտաց մէջ քաղցր հրճուանք մը կու տայ, Փրկչիս բազուկներուն մէջ հանգչեցաւ իմ հոգիս, անոր սիրոյն դրօշակը եղաւ իմ հովանիս։ Հոն աշխարհիս հոգերը զիս չեն կրնար նեղել, սատանային հրապոյրքը ալ չի կրնար խաբել։ Հոս քիչ մ'ալ աշխատանք կար, քիչ մըն ալ փորձութիւն, քիչ մըն ալ ցաւ եւ վիշտ կար։ Ու դեռ քիչ մ'ալ արցունք, Փրկչիս բազուկներուն մէջ պիտի հանգչի հոգիս, անոր սիրոյն դրօշակը եղաւ իմ հովանիս։ Յիսուս քաղցր ապաստանս, հոգւոյս համար մեռաւ, ալ այս անշարժ վէմին վրայ յոյսս հաստատուեցաւ։ Անդորր հոն կը սպասէի ես, մինչեւ գիշերն անցնի, եւ ոսկեղէն երկրին վրայ արդ փառաւոր հանգչեցայ, Փրկչիս բազուկներուն մէջ հանգչեցաւ իմ հոգիս, անոր սիրոյն թոշակը եղաւ իմ հովանիս։ Այո, Արուս մօրքոյր, we miss you already, but you are where we want to be. Very soon, either Jesus will come or we're coming to see you. So, bye-bye, Արուս մօրքոյր։ Աստուած օրհնէ Յասմիկ քոյր։ Վերջին անգամ, երբ Արուսեակ քրոջ մօտ այցելեցինք Շաքէին հետ, Նոյեմի քրոջ, Արուսեակ քրոջ, Արուսեակ քրոջ, գիտնալով որ երաժիշտ է, կը նուագէ եւ երգը շատ կը սիրէր, ըսի. «Արուսեակ քոյր, ո՞ր երգը կ'ուզես որ երգենք»։ Դժուարանում էր բանաւոր ձեւով արտայայտել, թուղթ մատիտ մը տուր ըսաւ Յովիկ, թուղթ, ասանկ նշան ըրաւ, թուղթ մատիտը տուի իրեն եւ գրեց. «Օրհնեալ երաշխիք»։ Օրհնեալ երաշխիք, իմս է Յիսուս։ Ո՛, այս խորհուրդը ինչ քաղցր է հոգւոյս, փրկութեան ժառանգ, Տէրոջն եմ ես, իր արիւնով սրբուած մեղքերէս։ Այս էր այն հաւատքի վստահութիւնը, որով Արուսեակ քոյրը ապրեցաւ։ Եւ այսպիսի արժանապատուութեան, արժանապատիւ անուն թողեց իր ետին, legacy։ Ես կը հաւատամ, որ դարեր շարունակ պիտի յիշեն իրեն։ Եւ ուսուցչուհի էր, եւ դաշնամուրը կը սորվեցնէր շատերուն։ Շատերս անոր դասարանը նստած ենք։ Մեզի սորվեցուցած է կեանքի արժէքներ, հոգեւոր երգեր եւ նուագը։ Արուսեակ քոյրը հանգստի կանչուեցաւ։ Յաջորդը շատ հաւանաբար մեզմէ մէկը պիտի ըլլայ հոն։ Չգիտենք ով։ Բայց որովհետեւ մահը անխուսափելի է, եւ շատ հնարաւոր է, որ մեզմէ որեւէ մէկուն կարգը պիտի ըլլայ յաջորդը այս նոյն արարողութեան ընթացքում, այս բոլորը ի մտի ունենալով կը հաւատամ, որ եւ Աստուածաշունչը ճիշդ անիկա կը սորվեցնէ մեզի, որ հնարաւորինս կարողանանք կեանքը արժեւորել։ Այնպիսի կեանք, ինչպէս Արուսեակ քոյրը ապրեցաւ, արժեւորեց, որովհետեւ այս կեանքը տրուած է մեզի որպէս նախապատրաստական, prologue, introduction մըն է այն յաւիտենական կեանքին, որով Աստուած մեզի համար պատրաստած է։ Անիկա, այն կեանքը կախուած է, թէ ինչպէս կ'ապրիմ այստեղ։ Տէրը շնորհք ընէ, որ Արուսեակ քրոջ կեանքի յիշատակը անընդհատ մեր կողքին ըլլայ եւ յուշէ մեզի, որ այսպիսի կեանք պէտք է ապրիմ։ Երգ մը եւս ունինք այստեղ, պատրաստուած է, «Երբ իր գանձը», «Երբ իր գանձը»։ Այս երգը կարծեմ Մաղաքիա մարգարէութենէն կու գայ, կ'ըսէ, եւ այն ժամանակ նա պիտի գայ եւ իր գանձը պիտի հաւաքէ, կ'ըսէ Մաղաքիա 3-ին մէջ։ Իր գանձը պիտի հաւաքէ եւ յաւիտեան անոր բերկրութիւնը պիտի ըլլանք, կ'ըսէ։ Փոլ եղբայր, հաճիս կ'առաջնորդէք։ Երբ իր գանձը, երբ իր գանձը ժողվէ մեր Փրկիչը, իր բոլոր սիրելիները իրեն սեփական, պատուական քարերու պէս, առտուան աստղերու պէս, փայլելով անոր թագը պիտի զարդարեն։ Արդարները, արդարները, իր արքայութեան մէջ, ժողվելով իր աթոռին վրայ պիտի նստեցնէ։ Պատուական քարերու պէս, առտուան աստղերու պէս, փայլելով անոր թագը պիտի զարդարեն։ Մանուկները, մանուկները, որ զինքը սիրած են, պիտի ըլլան իր գոհարները, իրեն սեփական։ Պատուական քարերու պէս, առտուան աստղերու պէս, փայլելով անոր թագը պիտի զարդարեն։ Այս ըսեմ, վերջին երգն էր ասի, ես եմ նորան երգեցի իրեն։ Վերջին երգերէն մէկն էր, շատ կը սիրեմ։ Եւ հիմա ինքը որպէս գանձ հաւաքուեցաւ եւ Տիրոջ մօտ է։ Առիթը կ'ուզեմ տալ հովիւ Թերին, որպէսզի օրհնութեան աղօթք ընէ եւ ետքը Հայր մերը երգմանեան եղանակով ոտնկաց։ Եկէք ոտքի կանգնենք աղօթքի պահին, ետքը Հայր մերը եւ ետքը վերջին հատուածը պիտի անցնենք։ Father, we thank you that one day this will be the most exciting place on earth. You said the dead in Christ will rise first. And so, Lord, we thank you for the gift of eternal life and the promise that it's far beyond this life. I just pray for all the sisters, Lord, encourage them, strengthen them, Lord. Thank you for the time that we had. We love you. In Jesus' name, amen. Amen. Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեցէ արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր անապաս օր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մենք, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա լի չարէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառքը յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հիմա առիթը պիտի տանք, որպէսզի